In the name of Jesus, I speak. Di dalam nama Tuhan Yesus, saya berbicara. Once again, I'll send our greetings to everyone here in Jakarta Church. Saya mengucapkan terima kasih kepada semua orang yang ada di Gereja Yesus Sejati. We'd like to continue to discuss on this topic, Kita akan melanjutkan pembahasan kita untuk topik ini. prayer and evangelism. Kita akan membahas mengenai doa dan penginjilan. Men need salvation. Manusia membutuhkan keselamatan. Wages of sin is death. Buah dari dosa adalah kematian, But adalah maut. free gift of God is eternal life. Dan ada suatu hadiah yang gratis dari Tuhan, dan itu adalah suatu hidup yang kekal, Men need salvation. dan itu adalah keselamatan. How can man be saved? Bagaimana manusia dapat selamat? Only through Jesus. Hanya melalui Yesus yang gereja Yesus yang benar. Jesus want to save, Yesus mau menyelamatkan, but he saved through the church. dan dia menyelamatkan melalui gereja. Yeah, so there must be people who go out to preach, to share. Tapi butuh orang-orang yang harus keluar untuk menyebarkan ini. The harvest is plentiful, Dan orang tuayan banyak. yeah, but the workers are few. Tapi orang-orang yang bekerja itu sangat sedikit, pekerjanya sedikit. But we have already understood actually the workers are not few. Tapi sebenarnya apakah betul pekerjanya itu hanya sedikit? Yeah, I can see especially so many young people in this afternoon service. Saya melihat di sini banyak sekali orang-orang muda. These are not few. Ini enggak sedikit. Therefore then, in evangelism, we need to pray. Dan dalam penginjilan kita membutuhkan doa. Firstly, Hal pertama. to pray concerning realization. Dan untuk berdoa kita butuh untuk sadar dulu. Jesus, he saved. Tuhan menyelamatkan, Yesus menyelamatkan. Jesus need every one of us. Tapi Tuhan Yesus membutuhkan kita semua. So that we can experience, we can also be blessed by him. Dan kita mau nih dipimpin oleh Yesus. So we must have this realization that we have been commissioned. Dan kita harus menyadari kalau kita itu punya amanat. I must live a life for Jesus to evangelize. Dan terutama untuk kesadaran kalau kita itu harus melakukan penginjilan. Yeah, but this work of evangelism is spiritual warfare. Dan buat pekerjaan penginjilan ini memang tidaklah semudah itu. Yeah, it's spiritual battle. Dan membutuhkan suatu kerohanian yang baik. Yeah, to fight against the devil. Terutama buat kita melawan si jahat. And we work towards man's heart. Dan kita bekerja mengenai si hati manusia. Yeah, therefore in evangelical work we need to pray, prayer and evangelism. Dan karenanya dalam penginjilan kita sangat membutuhkan doa. Yeah, and then very important after evangelism, Dan yang paling penting juga setelah kita melakukan penginjilan, most important is follow up work. dan yang paling penting juga ada pekerjaan setelahnya, follow up. Yeah, also that person can submit, can yield, can obey. Dan pada akhirnya orang tersebut mau menerima dan akhirnya mematuhi. Yeah, after that to be justified. Dan akhirnya diselamatkan. Yeah, therefore we need to pray, prayer and follow up. Dan kita membutuhkan doa dan juga melakukan follow up. Ada tindak lanjut selanjutnya. Yeah, we continue to discuss the fourth point. Dan kita akan melanjutkan ke poin keempat. Prayer and motivation. Kita akan membahas soal doa dan motivasi. Today we may realize, yes, I need to live a life for Jesus. I need to freely share what I have freely received. Oke, mungkin sekarang kita sudah sadar nih, kita mau hidup untuk Tuhan dan saya mau share, mau membagikan apa yang kasih Tuhan buat yang diterima sama kita. Yes, we hold evangelical work, we have follow up work. Kita udah melakukan penginjilan, kita udah melakukan tindak lanjut dari si penginjilan ini. Yeah, but we believe in the whole process in the duration of our life of evangelism, we need motivation. Tapi kita tahu kalau selama kita melakukan penginjilan sampai kita dalam hidup kita ini, kita butuh yang namanya motivasi dalam melakukan penginjilan. Why the Lord give us the Holy Spirit? Kenapa Tuhan Yesus memberikan kita Roh Kudus? Yes, it's because of salvation. Ya, itu betul karena emang kita mau selamat.
Yeah, or we need to be baptized, we need to receive the Holy Spirit. Kita memang butuh dibaptis, kita memang butuh menerima Roh Kudus. But in Acts of the Apostle, Tapi sebenarnya dalam masa para rasul, yeah, in the Acts of the Apostle, kita akan buka kisah para rasul. yeah, what is the purpose of the Lord given us the Holy Spirit? Apa sih tujuan dari manusia diberikan Roh Kudus? It is not so much because of salvation. Itu nggak banyak, nggak cuma kita dapat keselamatan. Yes, we need the Holy Spirit for salvation. Iya, memang benar kita butuh Roh Kudus untuk keselamatan. But why at the time God downpour the Holy Spirit? Tapi kenapa Tuhan memberikan pencurahan Roh Kudus? Let's see Acts chapter 1. Kita akan buka kisah para rasul pasal 1. So the Lord asked them to wait in Jerusalem. Jadi Tuhan menyuruh para muridnya untuk menunggu di Yerusalem. Acts chapter 1 verse 4. Kita lihat kisah para rasul 1 ayat 4. Wait for the Father, what the Father had promised. Apa sih yang dijanjikan oleh Bapa? Verse 5. Di ayat 5. John baptized with water, but you will be baptized with the Holy Spirit. Sebab Yohanes membaptis dengan air, tetapi tidak lama lagi kamu akan dibaptis dengan Roh Kudus. What is the noble purpose at the time God want to give the Holy Spirit? Jadi apa sih tujuan utama sebenarnya saat itu Tuhan mencurahkan Roh Kudusnya? It is for evangelism, establishment of the church. Itu adalah untuk penginjilan, untuk mengkukuhkan gereja. Yeah, so this is the noble purpose at the time. Dan itu adalah tujuan yang mulia pada saat itu. So why the Lord give us the Holy Spirit? Jadi kenapa Tuhan memberikan kita Roh Kudus? It's so that we become His witnesses. Jadi kita bisa menjadi para saksi-saksinya. Verse 8. Kita buka ayat 8. You will receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witnesses both in Jerusalem, in all Judea, Samaria, and even to the remotest part of the earth. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu. Dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Peter later spoke a sermon. Dan kemudian si Petrus juga memberikan khotbah. Let's see chapter 2, Kita akan lihat kisah para rasul 2. verse 17. Kita akan lihat 17 and 17 sampai 18. Verse 17. Di ayat 17. It shall be in the last days, God says, that I will pour forth my spirit on all mankind. Your sons, your daughters shall prophesy. Your young men shall see visions, and your old men shall dream dreams. Even on my born slave, both men and women, I will in those days pour forth my spirit, and they shall prophesy. So why the Lord want to give us the Holy Spirit? Jadi kenapa Tuhan mau mencurahkan si Roh Kudusnya ini? So Peter quote from Joel, Dan Petrus itu menggunakan kalimat dari Yoel verse 17. yang ada di ayat 17. I will pour forth my spirit on all mankind. Aku akan mencurahkan rohku ke atas semua manusia. Of course, this all mankind is not all mankind. Tentu ini semua manusia, bukan semua manusia. Yeah, based upon John chapter 14, the spirit shall be given to those who believe. Dan kita percaya di Yohanes 14 kalau si Roh Kudus itu dicurahkan bagi orang-orang yang percaya. Yeah, so why God give us the Holy Spirit? Jadi kenapa Tuhan memberikan kita Roh Kudus? Verse 17 say, Kita lihat ayat 17. your sons and your daughters shall prophesy. Maka anak-anakmu laki-laki dan perempuan akan bernubuat. So prophesying here very simple means preach the gospel. Bernubuat ini sebenarnya punya arti yang sebenarnya cukup sederhana, yaitu ya kita menginjili, kita mau menyebarkan Injil. Yeah, verse 18. Kita mau lihat ayat 18. So that we become the born slave, men and women. Dan juga ke atas hamba-hambaku laki-laki dan perempuan. Yeah, so I will in those days pour forth my spirit and they shall prophesy. Dan akan kucurahkan rohku pada hari-hari itu dan mereka akan bernubuat. Yeah, so this prophesying very simple. Preach the counsel of God, the will of God, gospel, preach to save. Jadi itu maksud bernubuat ini ya emang menyebarkan firman Tuhan. Yeah, so the Lord give us the Holy Spirit also that He sent every one of us to go and preach. He sent the church to go and preach the gospel. Jadi si Roh Kudus ini dicurahkan buat kita supaya kita punya keberanian, supaya kita mau menyebarkan Injil melalui gerejanya dan gereja pun juga menyebarkan Injil. But at that time, what is the phenomena that follows? Tapi apa sih fenomena yang kemudian terjadi setelah itu? Verse 17 lower part.
Verse 17, the lower part. Kita lihat 17 di bagian yang bawah. And your young men shall see visions, and your old men shall dream dreams. Dan teruna-terunamu akan mendapat penglihatan-penglihatan, dan orang-orangmu yang tua akan mendapat mimpi. So this phenomena will follow the downpour of the Holy Spirit. Jadi fenomena ini akan terjadi mengikuti pencurahan Roh Kudus. There will be visions, there will be dreams. Jadi nanti akan ada yang namanya penglihatan dan juga ada mimpi. What is the purpose of this vision and dreams? Jadi apa sih emangnya tujuan dari penglihatan dan mimpi itu? It is to encourage, to motivate in work of evangelism and pastoring. Ini tuh adalah untuk mendorong dan memotivasi kita dalam melakukan penyebaran Injil. Yeah, that's why today we need to pray. Dan itulah kenapa kita pun juga perlu berdoa. That we are able to see these visions. Jadi akhirnya kita pun mampu untuk melihat penglihatan ini. Yeah, so all these visions act as a motivation to us. Jadi penglihatan ini pun akan menjadi motivasi untuk kita. Yeah, that's why today we must pray, prayer and motivation. Pray that we are able to see the vision, not asking you to really ask for vision, but to able to see the purpose of the vision in the Bible. Jadi itu kita berdoa supaya kita itu diberikan kemampuan untuk melihat. Tapi melihatnya ini maksudnya adalah kita diberikan kesadaran kalau kita tuh memang harus menyebarkan Injil. Okay, let's see the first vision. Kita mau lihat First vision. Vision. misi pertamanya. Vision. Vision. Yeah. Visi. Visi. Sorry. Ezekiel 37. Kita mau lihat Yehezkiel 37. Ezekiel 37. So this is the vision of the valley of dry bones. Kita mau lihat bagaimana cara suatu motivasi yang mendorong diri kita. Yeah, so this is the vision of the valley of dry bones. Kita mau lihat ada motivasi untuk mendorong si tulang-tulang kering. Yeah, in chapter 37 here, Ezekiel 37. Di Yehezkiel 37 Yeah, verse 1. ayat 1. The hand of the Lord was upon me, and he brought me out by the Spirit of the Lord and set me down in the middle of the valley. It was full of bones. Lalu kekuasaan Tuhan meliputi aku dan ia membawa aku keluar dengan perantaran rohnya dan menempatkan aku di tengah-tengah lembah dan lembah ini penuh dengan tulang-tulang. So Ezekiel saw this valley full of bones, and these bones in verse 2 say is very dry. Dan jadi si Yehezkiel ini melihat banyak banget tulang dan tulang-tulangnya itu kering. Verse 3. Kita lihat ayat 3. He said to me, Son of man, can these bones live? I answer, Oh Lord God, you know. Lalu ia berfirman kepadaku, hai anak manusia, dapatkah tulang-tulang ini dihidupkan kembali? Aku menjawab, ya Tuhan Allah, engkaulah yang mengetahui. So later, Ezekiel instructed to prophesy to this bone, speak to this bone, prophesy to the bones. Dan kemudian Yehezkiel diminta untuk bernubuat kepada si tulang-tulang ini, tulang-tulang kering ini. Yeah, and then breath is to be breathed into these dry bones. And then to breathe into these dry bones. Untuk mendorong si tulang-tulang kering ini, untuk memberitahu ke tulang-tulang kering ini. Okay, let's see verse 9. Kita lihat ayat 9. Then he said to me, prophesy to the breath. Prophesy, son of man, and say to the breath, thus says the Lord God, come from the four winds of breath and breathe on this slain, and they come to life. Oke, bernubuatlah kepada nafas hidup itu dan bernubuatlah. Selain bernubuat, itu juga ada menghembuskan ke orang-orang yang terbunuh ini supaya mereka hidup kembali. Menghembuskan. Also when Ezekiel spoke, Ketika Yehezkiel sedang berbicara, bernubuat, verse 6, we are able to see all these dry bones, they start to have flesh. jadi kalau kita misalnya lihat di ayat 6, si tulang-tulang kering ini kemudian diberikan suatu nafas hidup. So after breathing, they become alive. Dan kemudian akhirnya dia pun tulang-tulang ini menjadi hidup kembali. Let's see verse 10. Kita lihat ayat 10. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they came to life and stood on their feet, an exceedingly great army. Jadi lalu aku bernubuat seperti diperintahkan kepadaku, dan nafas hidup itu masuk ke dalam mereka dan mereka hidup kembali. Mereka menjejakkan kakinya suatu tentara yang sangat besar. Yeah, today we must be able to see this vision. Kita harus melihat nih bagian ini.
What does it want to tell us? Apa sih yang mau dibahas, yang mau diberitahukan kepada kita? We are initially likened to all these dead bones, no life. Kita tuh sebenarnya awalnya seperti tulang-tulang ini, benar-benar gak ada kehidupan. Yeah, but because of the word of the Lord, because of the Spirit of the Lord, Tapi karena firman Tuhan, karena ada roh Tuhan, yeah, today we are reborn, we are regenerate. kita kemudian regenerate itu, kita kemudian beregenerasi, jadi akhirnya kita bisa hidup. Yeah, so now we become the Christian soldier of the Lord. Dan pada akhirnya kita menjadi tentara Kristus. Yeah, so today we must be able to see this vision. Dan kita harus lihat, sekarang kita harus bisa melihat visi ini. This life given to us by Jesus. Hidup ini itu diberikan oleh Tuhan. We are dead, but Jesus make us alive. Kita tuh sebenarnya sudah mati, tapi Tuhan memberikan kita hidup. Now, who are we to live for? Jadi sekarang buat siapa sih kita hidup? Are we to live merely for ourselves, for our family? Apakah kita memang hidup untuk keluarga kita? Yeah, we are to live for Jesus. We are to live for the church. Kita hidup untuk Tuhan Yesus, kita hidup untuk gereja. For God's purpose. Untuk tujuan Tuhan, For God's kingdom. buat kerajaan Tuhan, Yeah, for mankind. untuk umat manusia. Yeah, so we must become Christian soldier. Jadi kita perlu menjadi tentara Kristus To fight the spiritual battle, to win souls for Jesus. untuk berperang dalam perang spiritual dan menang atas nama Yesus. Which group are we? Jadi di manakah kita? Kita termasuk dalam golongan apa? See, Judges. Kita mau lihat hakim-hakim. Yeah, Judges chapter 5. Hakim-hakim 5, Today, if we can see this in the church, good. apabila kita bisa melihat ini di dalam gereja, ini sangat baik. Judges chapter 5 verse 2. Hakim-hakim 5 ayat 2. Karena pahlawan-pahlawan di Israel siap berperang, karena bangsa itu menawarkan dirinya dengan sukarela, pujilah Tuhan. Yeah, so the leaders led in Israel, the people volunteer. Bless the Lord. So, jadi pada saat itu para pahlawan-pahlawan tuh mau berperang. Yeah, verse 9. Kita mau lihat di ayat 9. My heart goes out to the commanders of Israel, the volunteers among the people. Bless the Lord. Jadi hatiku pada saat itu tertuju pada panglima Israel, kepada mereka yang menawarkan dirinya dengan sukarela. Today we need to fight this spiritual warfare. Kita mau nih melawan, kita mau mengikuti peperangan rohani ini. Yeah, everyone must be willing. Let us volunteer. Here I send me. Dan kita mau sukarela untuk terlibat dalam perang itu. But what group do we belong to? Nah, kita termasuk ke dalam golongan yang mana? Dalam grup yang mana? Let's see verse 17. Kita mau lihat ayat ke-17. We can see Gilead. Orang Gilead, We can see Dan. kita lihat ada Dan, We can see Asher. ada si Asher. What are they doing? Apa sih yang mereka lakukan? Gilead remained across the Jordan. Why did Dan stay in ship? Asher sat at the seashore and remained by its landings. Orang Gilead tinggal diam di seberang sungai Yordan. Dan suku Dan, mengapa mereka tinggal dekat-dekat kapal? Orang Asyur duduk di tepi pantai laut. We are supposed to be warriors. We are supposed to be warriors, soldiers. Kita seharusnya mau jadi jadi tentaranya Kristus nih. Yeah, but this group of people, Tapi orang-orang ini, they do nothing. mereka ngapa-ngapain. Are we this group of people? Orang-orang yang ada di dalam ayat ini, Okay, second group, kita mau lihat grup kedua. Reuben. Let's see verse 16. Kita mau lihat ayat ke-16. Reuben. Reuben. Among the division. Sorry. Ruben. Yeah, among the division of Reuben. Dari banyak pasukan ini ada pasukan si Ruben. Yeah, so verse 16 say, Di 16 ini, they were great searching of heart. They got searched the heart. dia tuh dibilang banyak pertimbangan. Yeah, so they searched the heart. Jadi ya emang dia dalam kegalauan lah ya. Verse 15, lower part. Dan kita lihat di ayat 15, The lower part. ada bagian yang paling yang di bawah-bawah. Among the divisions of Reuben, they were great resolve of heart. Dari si pasukan si sukunya Ruben ini ada banyak banget nih pertimbangan. They got searched the heart. They resolve. Dia itu dalam banyak pertimbangan dan dia tuh galau. But what did they do? Dan apa yang dia lakuin? Verse 16. Kita lihat di ayat 16. Why did you sit among the sheepfold to hear the piping for the flocks?
Dan akhirnya dia cuma duduk di antara kandang-kandang sambil mendengarkan seruling memanggil kawanan. Are we this group? Apakah kita ada di bagian di grup ini? Many belong to this group. Banyak yang masuk ke dalam kelompok ini. Yes, I searched the heart, I resolved, I want to live a life for Jesus. Aku pengen banget nih buat punya hidup dalam Yesus, hidup untuk Yesus. I want to go to the battlefield. Aku mau nih pergi perang. But we stop short. Tapi tahu-taunya kita malah berhenti. Third group, Kita lihat grup ketiga. we must be this group. Kita harus jadi si grup yang ketiga ini. Verse 13, lower part. 13. Lower part. Kita lihat ayat 13 yang di bagian bawah. The people of the Lord came down to me as warriors. Umat Tuhan turun baginya sebagai pahlawan. Who? Siapa? 14. Ephraim. 14. Ephraim. Efraim. Benjamin. Benjamin. Makir is the firstborn of Manasseh, so he represents the Manassites. Makir ini adalah dia itu adalah anaknya Manasye. Jadi dia mewakilkan Manasye. Zebulun. Ada Zebulon. Verse 15, Issachar. Ada ayat 15 Isakar. Verse 18, Naphtali. Ada Naftali. Yeah, let's see verse 18. Kita lihat di 18. Naphtali on the high places of the field. Naftali itu ada tempat-tempat tinggi di padang. Yeah, so they were in the forefront of the battlefield. Jadi tuh dia ada di barisan paling depan buat di dalam peperangan. Verse 18, Zebulun. Kita lihat di 18 ada Zebulon. The people who despise their life even to death. Bangsa yang berani mempertaruhkan nyawanya bahkan menghadapi kematian. So today, which group are we? Jadi sekarang di kelompok mana sih kita dari tiga itu? Yeah, so today we must be able to see this vision. We are Christian soldier. We must volunteer, be courageous, to go to the battlefield, forefront to fight. Jadi kita tuh mau punya visi ini, kita mau ikut dalam perang dan kontribusi besar dan berani seperti kelompok ketiga ini. Psalms 110. Kita mau 110. Kita lihat 110. Psalms 110. Kita mau lihat di Mazmur 110. Yeah, so this is a royal psalm. Kita di Royal psalm. Royal Psalm. Kingly pertains to the king. Penobatan raja. Yeah, it is also a coronation psalm. Ini adalah ayat untuk si penobatan raja. Okay, let's see verse 3. Kita mau lihat Mazmur 110 ayat 3. Yeah, if here, if it's spoken by David, also it refer to coronation of Solomon. Jadi ini tuh lagi membahas soal penobatan si Raja Salomo. Yeah, so verse 3. Kita lihat ayat 3. If today we can see this in church, it is great. Kalau misalnya kita ngelihat ini ada dalam gereja, itu sangat baik. Your people will volunteer freely in the day of your power, in holy array from the womb of the dawn. Your youth are to you as the dew. Dan tentara bangsamu merelakan diri untuk maju dan berhiaskan kekudusan. Dari kandungan fajar tampil bagimu, keremajaanmu seperti embun. Yeah, when Solomon rules, reign, many young people come to serve. Jadi ketika si Salomo ini memimpin, banyak nih orang-orang muda itu datang. Yeah, in holy array, also they are young, very energetic. Orang-orang muda yang sangat energetik, yang sangat bersemangat. Yeah, so today, if we can see this type of scene in the church, it is truly great. There are so many people serving, fighting spiritual battle. Jadi kalau kita melihat nih ada orang-orang ini nih datang dengan punya sangat energetik, itu sangat baik Yeah, so untuk gereja. today we must be able to see this vision. Jadi sekarang kita harus bisa melihat visi ini. Today we live because of Jesus. Let us live a life for Jesus. Sekarang kita tahu nih kita mau hidup untuk Yesus. Ayo kita mau hidup emang bertujuan dalam Yesus. Let's see a second vision. Kita mau lihat visi kedua. Revelation Kita membuat Wahyu 14, 14 verse 8. ayat 8. Verse 8 is the end of the world already. Fallen is Babylon the Great. Jadi tuh di ayat ini dunia itu udah dalam akhirnya. Di sini dibilang sudah rubuh Babel. But before the end of the world, Tapi sebelum hari terakhir ini, yeah. So Jesus at the very last moment still want people to be safe. dan Yesus itu melakukan gerakan terakhirnya. Dia mau manusia untuk tetap hidup, Yes. untuk selamat. So before verse 8, Kita mau lihat sebelum ayat 8. verse 6 and 7. Kita lihat di ayat 6 dan 7. Yeah, so today we must be able to see this vision. Kita mau nih melihat visi ini. Verse 6.
Kita lihat di ayat 6. I saw another angel flying in the midst of heaven, having the eternal gospel to preach to those who live on the earth, and to every nation, tribe, tongue, and people. And he said with a loud voice, fear God and give glory to him, because the hour of his judgment has come. Worship him who made the heaven, the earth, the sea, the spring, and of waters. And then verse 8 says, another angel says, the second one, follow, saying, fallen, fallen is Babylon. So today, we must be able to see this vision before the coming of Jesus. Kita tuh bisa melihat visi kedua ini sebelum kedatangan Yesus, kedatangan Tuhan untuk yang kedua kalinya. Verse 6. Kita lihat di ayat 6. Angel is messenger. Malaikat itu adalah orang messenger, orang yang menyampaikan nih, orang yang jadi yang pembawa berita ini, pembawa berita. So today, through Jesus Church, we are the angel. Jadi saat ini gereja Yesus Jati adalah malaikatnya. What do we have? Apa yang kita punya? Verse 6. Kita lihat di ayat 6. We have the eternal gospel. Kita punya Injil yang kekal. But this gospel is to be preached. Tapi Injil yang kekal ini harus disebarkan. Preached to who? Kepada siapa beritakannya? To those who live on the earth and to every nation, tribe, tongue, and people. Kepada mereka yang diam di atas bumi, semua bangsa, suku, dan bahasa, dan kaum. With what spirit and attitude? With what type of spirit and attitude? Kita harus punya keberanian dan juga With what type of spirit? Jadi What type of attitude must we have? apa sih tipe perilaku yang harus kita punya? Yeah, verse 6 says, Yang ada di ayat 6. the angel flying in the midst of heaven. Malaikat ini terbang di tengah-tengah langit. So we must be very urgent, must be very serious, very urgent. Kita tuh lagi dalam perlu darurat banget, kita perlu serius banget. Yeah, verse 7. Kita lihat ayat 7. Say with a loud voice, Itu berseru dengan suara nyaring. very courageous, very bold, preach the gospel. Kita mau sangat berani dalam memberitakan Injil. What to tell? Apa yang harus diberitakan? Fear God, give him glory, because the hour of his judgment had come. Worship him who made the heaven, the earth, the sea, the springs of water. Yang ada di ayat 7, takutlah akan Allah, muliakanlah dia, karena telah tiba saatnya penghakimannya, dan sembahlah dia yang telah menjadikan langit dan bumi dan laut dan semua mata air. Yeah, so today we must be able to see this vision. Jadi itu kita harus bisa melihat visi kedua ini. Yeah, firstly, let us see the heart of Jesus. Kita mau punya hati seperti Yesus. Jesus want people to be safe. Tuhan tuh mau orang-orang di dunia ini selamat. But how to be safe? Only through Jesus Church. Ya, gimana caranya supaya selamat? Ya, hanya melalui gereja Yesus Jati. Yeah, so today we have the complete gospel. We must go out to preach. Jadi kita sekarang punya Injil yang lengkap, Injil yang kekal, dan kita mau keluar buat memberitakannya. Yeah, with the right spirit or with the right attitude. Kita harus punya keberanian yang tepat dan juga perilaku yang tepat. Yeah, or we Sikap must yang tepat. take this commission very seriously. Kita perlu mengambil amanat ini dengan sangat serius. Yeah, so today do we take this very urgently Kita harus melakukan ini dengan sangat darurat in our family? di dalam keluarga kita. Is our whole family members of the same faith through Jesus Church? Apakah semua dari keluarga kita itu adalah bagian dari gereja Yesus Jati? Yeah, if we love them we want to save them. Apabila kita mencintai mereka, ya kita mau mereka selamat. Yeah, what about our relative, our friends? Bagaimana kalau misalnya saudara kita, bagaimana dengan teman-teman kita? Yeah, so today we must be able to see this vision. Jadi kita mau bisa melihat visi ini. Let's see the third vision. Jadi terus kita akan lanjut ke visi yang ketiga. Acts chapter 10. Kita mau lihat Kisah Para Rasul 10. Acts chapter 10. Kisah Para Rasul 10. Here we are able to see Peter, he had a vision. Kita di sini melihat si Petrus sedang mendapatkan penglihatan. Let's see verse 9. Kita lihat ayat ke-9. From verse 9 onwards. 9 dan seterusnya. On the next day, as they were on their way and approaching the city, Peter went up on the housetop about the 6th hour to pray. Verse 10. 10. But he became hungry and was desiring to eat. But while they were making preparation, he fell into a trance. Verse 11. 11. And he saw the sky open and an object like a great sheet coming down lower by 4 corners to the ground. Verse 12. 12. There were in it all kinds of 4-footed animals and crawling creatures of the earth, the birds of the air. Verse 13. 13. A voice came to him, "Get up, Peter, kill and eat."
Verse 14. 14. But Peter said, By no means, Lord, for I have never eaten anything unholy and unclean. Verse 15. 15. Again, a voice came to him a second time. What God has cleansed, no longer consider unholy. Verse 16. 16. This happened 3 times, and immediately the object was taken up into the sky. So Peter he had this vision. Jadi si Petrus ini mendapatkan penglihatan ini. Yeah, so he saw there were many unclean animals. Jadi tuh dia melihat ada banyak binatang haram. Yeah, that is recorded in Leviticus 11, which they don't eat. Dan itu ada dideskripsikan di ayat 11 yang pastinya mereka nggak makan. Yeah, but the voice say, yeah, Peter, kill and eat. Dan tapi ada suara yang memilihkan dia, sembelilah dan makanlah. Did Peter understood the purpose of this vision? Apakah Petrus mengerti apa maksud dari si visi ini? Verse 17. Kita lihat di ayat 17. While Peter was greatly perplexed in mind as to what the vision which he had might be, so Peter at the time thinking, he did not comprehend what is the purpose of the vision. Jadi tuh Petrus bertanya-tanya dalam hatinya dan dia pada saat itu pun juga masih belum mengerti apa yang dimaksud oleh Tuhan pada saat itu. Verse 19. Kita lihat di ayat 19. While Peter was reflecting on the vision, Dan ketika Petrus sedang berpikir tentang penglihatannya, yeah, then the Spirit inspired him, told him, they are people sent from Cornelius, go. jadi di saat ini ada kemudian roh berkata kepadanya, ada 3 orang nih yang lagi nyari kamu. After communication with these people from Cornelius, Jadi dia tahu kalau ada orang-orang dari Cornelius nih datang. yeah, after communicating, Setelah dia berpikir setelah dia mikirin hal ini. yeah, he understood. Peter understood the Dan purpose of the akhirnya vision. Petrus pun mengerti. Verse 28. Kita lihat di 28. He said to them, you yourself know how unlawful it is for a man who is a Jew to associate with a foreigner or to visit him, and yet God has shown me that I should not call any man unholy or unclean. Yeah, so here he understood the purpose of the vision. Dan dia akhirnya pun mengerti apa maksud dari visi ini, penglihatan ini. Do not call any man unholy or unclean. Tidak boleh menyebut orang najis atau orang tidak tahir. Today we must be able to see this vision. Sekarang kita harus bisa melihat visi yang ini. When we evangelize, let us just evangelize to everyone. Ketika kita melakukan penginjilan, kita lakukan penginjilan ini ke semua orang. In our heart, do we have this type of biasness, prejudice, or judgment? Apakah di dalam hati kita pada saat kita melakukan pemberitaan Injil, kita tuh punya judgment, kita tuh punya pemikiran-pemikiran, udah ngejudge seseorang dulu. This person is not worthy. Oh, orang ini tuh udah nggak oke nih, nggak punya value, nggak punya nilai. Later have to clarify with preacher Ezra. Nanti ada Clarify. klarifikasi. Yeah. Last time he attended the Youth Theological Training course in Singapore. Jadi lagi melakukan pelatihan terhadap para pemuda di Singapura. He's attending as a student. Jadi, Youth Theological Training course, short-term theological training course. Jadi pendeta datang sebagai student, sebagai murid ya. At that time, is it 16 years old, 16 or 17 years old? Pada saat itu berumur 16 atau 15 tahun. Yeah, so they hold short-term theological in Singapore. Jadi pada saat itu melakukan kegiatan ini di Singapura. Yeah, so 1 month. Last time was 1 month training. 1 bulan pelatihan. Yeah, so in Singapore church, at night, sometimes they have evangelical service. Jadi pada saat di Singapura ketika malam hari itu tuh ada kegiatan penginjilan. Yeah, so students were all allocated to be usherer. Jadi tuh ada orang-orang yang emang dialokasikan untuk melakukan penginjilan ya. Yeah, so preacher Ezra, one of the students has been allocated one truth seeker to sit next to a truth seeker. Jadi tuh pendeta harus datang untuk melihat kesimpatisan ya, datang ke tempat simpatisan. At that time he's still brother lah, not preacher yet. Pada saat itu masih saudara karena belum menjadi pendeta. Yeah, so one elder speaking evangelical sermon. Jadi si penatua ini ngomongin soal penginjilan selama 1 bulan. So preacher Ezra, brother Ezra, so he was in charge to take care of that truth-seeking friend. Jadi itu pada saat itu saudara Ezra pada saat itu diminta untuk in charge untuk bertanggung jawab terhadap si satu simpatisan ini. The first row, seated on the first row. Jadi orang ini duduk nih di barisan pertama.
But the truth-seeking friend sleeping during the sermon, sleeping and then he's in charge and then the speaker so clearly can see wow, that truth-seeking friend sleeping. Jadi si simpatisan ini udah duduk di depan, terus malah dia tidur. Dan jadi orang-orang tahu nih, pasti si orang yang ngobrol, orang yang lagi berkhotbah lihat si orang ini lagi tiduran. Yeah, so the brother try to wake him up accidentally want to knock to him, want to wake him up. Tadi saudara Ezra itu berusaha buat bangunin nih si simpatisannya supaya dia bangun. But in the heart he think, Tapi di dalam hatinya dia berpikir, how can this type of people be safe? bagaimana orang manusia kayak gini kok bisa selamat? Yeah, if Bisa I'm nggak ya not wrong, selamat? last time he testified, so he has this in his heart, how can this person be safe? The sermon is so good, sleeping. Jadi pada saat itu pendeta punya rasa, dia punya pikiran di dalam hatinya, gimana ya kok bisa sih orang kayak gini bisa diselamatkan tidur li? After the sermon, Setelah selesai khotbahnya, during the prayer, akhirnya kita berdoa. so this friend also came out to receive laying of hands. Nah si orang ini pun juga ada maju ke depan buat minta ditumpangkan tangannya. Yeah, during the prayer, God give him vision. Give that friend a vision. Dan pada saat berdoa si teman ini malah dapat penglihatan. Yeah, he saw like a tap opening, water running, Jadi flowing. tuh dia melihat ada si keran air itu ada air yang mengalir. Yeah, so this vision I believe is also for Brother Ezra and also the truth-seeking friend. Jadi pada saat itu saya percaya kalau penglihatan itu adalah untuk saudara Ezra dan juga si simpatisan temannya. Yeah, God want to give grace, like water flowing. Tuhan mau menyatakan kalau kasih karunia-Nya itu tuh ya seperti si air yang mengalir dari si keran air ini. Yeah, at times we in our heart may be very judgmental. That person is not worthy. Jadi mungkin kita pernah ada masa-masa ketika dari hati kita itu berpikir sangat judging gitu, sangat ngejudge kalau orang ini Ya, mah udah nggak mungkin But safe. God want to tell who are you to judge. Tapi Tuhan mau bilang siapa kamu bisa memutuskan. Yeah, Paul is the greatest of sinner, yet God chose him, make use of him, one of the best servant. Bahkan Paulus yang dikatakan sebagai pendosa yang sangat besar tetap dipakai sama Tuhan, bahkan menjadi salah satu murid terbaiknya Tuhan. Yeah, at times we are very judgmental. Kita nggak boleh punya pikiran yang sangat judgmental. There was another church. Ada juga cerita untuk tentang gereja cabang lain. Yeah, another church. I was training at the time. Jadi pada saat itu pendeta itu lagi training, lagi pelatihan di tempat itu. Sabbath service, I spoke about love. Jadi pada saat itu dalam satu kebaktian saya membicarakan soal kasih. At night, evangelical service. Dan pada saat malam itu ada KPI, penginjilan ya, kebaktian penginjilan. There's a man who went for exercise. Jadi ada seorang laki-laki ini lagi olahraga. So he wear shorts attire, shorts. Jadi dia pakai baju buat training, buat olahraga. Dia pakai celana pendek. Yeah, he passed the church. Dan dia lewatin gereja. He saw the banner, evangelical service. Terus dia ngeliat banner ada si kebaktian penginjilan. He went in the church. Dan akhirnya dia masuk ke dalam gereja. So I talked to him. Jadi aku ngomong sama si orang ini. Yeah, get to know him that he has very bad experience with Christians. Katanya dia itu punya pengalaman yang sangat buruk terhadap Kristen. Later, Orang-orang Kristen. Later saw the evangelical service. Dan nantinya pas lagi nih kebaktian penginjilan, After the evangelical service, setelah kebaktian penginjilan, I spent time to talk to him. aku memberikan waktuku buat ngobrol, aku ngomong sama dia nih, ngobrol sama dia. There's a church elder. Church elder. There's a church elder. Oh, penatua gereja. Ask me to come. Mengajak saya untuk menyamperi. What did the elder tell me? Apa yang penatua itu ngomong ke saya? Why you so stupid? Kenapa kamu sangat bodoh? Why you waste so much time on this person? Kenapa kamu buang-buang waktu buat si orang ini? He not come to believe. Dia datang ke sini bukan buat percaya. Are we being judgmental? Apakah aku menjadi orang yang sangat judgmental? No, I mean, is the church not being judgmental? Apakah Why you waste time on him? kenapa kamu malah ngomong sama dia? Yeah, later, normally, truth-seeking friends, we try to arrange transport for them, right, as a courtesy, if they want to go back. Biasa kalau KPI gitu, kalau misalnya ada simpatisan mau pulang, biasa kita mengatur kendaraan buat dia pulang. There are some ministers stay near his place.
Dan ada para pengerja yang masih di tempat itu. Don't want to take him. Gak ada yang mau buat bawa dia. As last or slowly see member one by one go away, left I and him. Jadi semua jemaat di situ itu pada pulang, tapi tinggal sisa saya sama orang ini. At the time the church no vehicle. Sorry? The church at the time no vehicle. Really? No car. No mobile. Oh, nggak ada mobil. Oh, pada saat itu tuh gereja itu nggak punya mobil. Yeah, so I don't know how he go back because I have to close the door of the church, or maybe I don't know he take taxi or what. Jadi aku nggak tahu nih dia pulang kayak apa. Pokoknya udah ketutup aja pintu gereja. This is true Jesus Church. Ini adalah gereja sejati. Oh, how can this type of thing happen? Gimana kok suatu hal kayak gini bisa terjadi? Oh, today we should not be very judgmental to think that people are unclean, unholy, they are not worthy. Kita tuh nggak boleh punya pikiran terus bilang kalau orang ini tuh nggak worth, nggak bernilai buat diselamatkan. There's a church. Ada di cabang lain. Yeah, even though it's not evangelical service, or we were having spiritual meeting. Jadi pada saat itu kita lagi punya pertemuan KKR. Oh, KGA. KKR, sorry, KKR, sorry. Yeah, so during lunchtime, Pada saat lagi makan siang, I really admire a sister. aku sangat wow banget nih sama seorang saudari. There's a beggar. There's a beggar. Oh, seorang pengemis, beggar. Yeah, so also the church we were eating, there were a beggar, very dirty, smelly, the shirt. Jadi pada saat lagi ngantri makanan ada nih seorang ini yang memang seperti pengemis, yang pakaiannya tuh nggak inilah ya, nggak ya begitu gitu, seperti orangnya pengemis, kayak pengemis. Many times we will ask him, please go, right? Many times people will ask, please go. Dan orang-orang saat itu bilang kayak, udah deh kamu jangan di sini. Yeah, but this sister, go and talk to this beggar, invite the beggar sit next to her. Tapi si saudari ini malah minta si pengemis ini buat duduk di samping dia. Yeah, bring the food, eat together. Dan berikan makanan, bawain makanan dan makan sama dia. This is what we should see in the church. Dan ini harus kita lihat nih dalam gereja. Yeah, so today we must be able to see this vision. Jadi kita tuh mau bisa melihat si visi yang ini. Or do not call any man common or unclean. Gak boleh nih kita menyebut seseorang itu najis atau tidak tahir. Okay, come, let's see the next vision. Kita selanjutnya akan membahas visi berikutnya. Acts chapter 16. Kita mau lihat Kisah Para Rasul 16. Verse 9. 16 ayat 9. This vision appeared to Paul. Di ayat 9 ini ada suatu penglihatan yang datang kepada Paulus. A man of Macedonia standing appealing to him saying, come over to Macedonia and help us. Ada seorang Makedonia yang lagi berdiri dan kemudian berseru kepadanya untuk dan katanya menyeberanglah kemari dan tolonglah kami. Today we must be able to see this vision. Jadi kita mau bisa ngelihat visi yang ini. Otherwise we may not want to preach. Atau enggak, kita malah nggak punya kemauan untuk mengebarkan Injil. Yeah, so today we must be able to see your people, their heart so empty. Kita mau bisa melihat orang lain yang punya hati yang lagi kosong. Yeah, how they have been enslaved, they are not free. Kita harus tahu kalau dia ini lagi diperbudak dan tidak bebas. Yeah, today can we Tidak see, merdeka. can we hear people calling us, come, preach to me. Apakah sekarang kita bisa melihat orang-orang ini sedang memanggil kita untuk memberitakan agar kita datang untuk mengabarkan Injil padanya? Verse 10. Kita lihat ayat 10. When we had seen the vision, immediately we sought to go into Macedonia, concluding that God had called us to preach the gospel there. Setelah Paulus melihat penglihatan itu, segeralah kami mencari kesempatan untuk berangkat ke Makedonia, karena di penglihatan itu kami menarik kesimpulan bahwa Allah telah memanggil kami untuk memberitakan Injil kepada orang-orang di sana. Yeah, so today we must be able to see this vision. Dan kita mau bisa nih melihat visi yang ini. Are we able to see there are so many people who is empty, who are enslaved, or they are crying, please come preach the gospel to us. Orang-orang ini adalah orang-orang yang hatinya kosong, yang saat ini diperbudak, dan dia sedang memanggil-manggil kita untuk bisa agar kita datang kepadanya untuk mengabarkan Injil. Let's see another vision. Kita mau lihat visi yang berikutnya. Chapter 18, Kita mau lihat di ayat 18. verse 9. Kisah Para Rasul 18 ayat 9. And the Lord said to Paul in the night by a vision, do not be afraid any longer, but go on speaking and do not be silent. Verse 10. 10. I am with you. No man will attack you in order to harm you. I have many people in this city. Today, can we see this vision? Apakah sekarang kita bisa melihat visi yang ini? Yes, we may be afraid. Ya, mungkin kita takut.
But the Lord want to tell us, do not be afraid. Tapi Tuhan mau kasih tahu kita jangan takut. Yeah, and then go on, speak. Do not be silent. Dan di sini dibilang janganlah diam. Just now maybe we have heard from preacher Ezra in Sri Lanka persecution our sister. Jadi kita pun juga punya kegiatan juga di Sri Lanka. Yeah, at times preaching the gospel, we will be opposed, will be attacked, etc. Today when we preach the gospel, we may go through sufferings. Jadi pada saat kita memberitakan Injil pun juga kita pasti melalui pencobaan-pencobaan dan juga penderitaan. Yeah, but the Lord give us assurance. Tapi Tuhan memberikan jaminan. Yeah, verse 10. Kita lihat di ayat 10. I am with you. No man will attack you in order to harm you. Aku menyertai engkau, tidak ada seorang pun yang menjamah dan menganiaya engkau. Even though if we suffer, we thank God, we should feel glory because we are able to suffer just like Jesus. Kita walaupun pada saat itu mungkin kita menderita, tapi kita harus memuliakan nama Tuhan. Kita harus bangga kalau kita bisa menderita di dalam Tuhan. Yeah, so today we must be able to see this vision. Dan kita mau bisa melihat visi yang ini. Verse 11. Kita lihat ayat 11. So Paul started there a year 6 months teaching the word of God. Dan Paulus berada di situ selama 1 tahun 6 bulan dan ia mengajarkan firman Tuhan. Yeah, verse 10 say, I have many people in this city. Selama di sini aku melihat banyak orang yang ada di dalam kota ini. Yeah, Jakarta is such a big city. Jakarta tuh kotanya besar banget. Yeah, so today the Lord want to tell us, Jadi di sini Tuhan mau kasih tahu kita, I have many people in this city. ada banyak orang di kota ini. Do not be afraid. Jangan takut. Go on, speak. Do not be silent. Pergilah, kabarkanlah firman dan jangan diam. Yeah, I am with you. Ya, aku mau. I am with you. Ah, Verse 10 there. I am first with step. you. Yap, aku menyertai engkau. Yeah, so what is there to be afraid? Kita diminta untuk tidak takut. Yeah, so today let us see all this vision. Kita mau melihat si visi yang ini. Yeah, and then in 2 Corinthians chapter 12. Kita mau lihat di 2 Korintus pasal 12. 2 Corinthians chapter 12. 2 Korintus pasal 12. Paul went through many things to preach the gospel. Paulus itu melewati banyak hal ketika dia memberitakan Injil. Yeah, he also explained what he went through. Dan dia pun juga menjelaskan apa aja yang udah dia lalui. In chapter 11, Di dalam pasal 11, in verse 23, di ayat 23, he labored more imprisonment, beaten times without number, often in danger of death. ia lebih sering di dalam penjara, di daerah luar batas, dan kerap kali dalam bahaya maut. Yeah, but how can Paul have the motivation to continue to live a life for Jesus? Tapi bagaimana seorang seperti Paulus itu bisa punya motivasi untuk bisa hidup seperti dalam Yesus? Chapter 12. Kita lihat di ayat 20, Chapter 12. 24, 12. 12. Yeah, verses 1 to 4. Kita lihat di ayat 12. Yeah, 2 Corinthians chapter 12 verses 1 to 4. Oh, 12 ayat 1 sampai 4. Yeah, so here this vision. Jadi ini misinya. Yeah, normally we say this is the experience of Paul. Jadi biasanya kita selalu ngomongin soal ini adalah pengalamannya Paulus. Verse 2. Kita lihat di ayat 2, 2 Korintus 12 ayat 2. I know a man in Christ who 14 years ago, whether in the body I do not know, out of the body I do not know, God knows. Such a man was caught up to the third heaven. Aku tahu tentang seorang Kristen 14 tahun yang lampau, entah di dalam tubuh aku tidak tahu, entah di luar tubuh aku tidak tahu. Allah yang mengetahuinya, orang itu tiba-tiba diangkat ke tingkat yang ketiga dari sorga. Verse 3 and 4. Kita lihat di ayat 3 dan 4. And I know such a man, whether in the body or apart from the body, I do not know, God knows, was caught up into paradise and heard inexpressible words which a man is not permitted to speak. Aku juga tahu tentang orang itu, entah di dalam tubuh atau di luar tubuh, aku tidak tahu, Allah yang mengetahuinya. Ia tiba-tiba diangkat ke Firdaus dan ia mendengar kata-kata yang tak terkatakan yang tidak boleh diucapkan manusia. Yeah, so today we must be able to see this. Kita mau hari ini bisa melihat ini. Yeah, that's why Paul has this motivation. He continue to labor to preach the gospel. Dia itu, inilah kenapa dia punya motivasi yang sangat besar, karena dia mau terus bekerja. Yeah, because the future or the reward in the heavenly kingdom. Karena di masa depannya, The reward in the heavenly kingdom. si hadiahnya ini di akhirnya ini adalah kerajaan Tuhan. Yeah, so this is the greatest motivation. Dan inilah motivasi terbesar kita. Today, let us live a life for Jesus. Let us pray
and motivation to see all this to propel us, to motivate us to go forward. Jadi hari ini kita mau berdoa, kita mau punya motivasi supaya kita bisa mengabarkan Injil dan terus maju. Yeah, so may the Lord bless the church in Jakarta in evangelical work. Semoga Tuhan menyertai semua para pekerja, terutama untuk pemberian Injil. Yeah, so that we are the true Christian soldier of the Lord to win souls for Jesus. Jadi kita bisa menjadi tentara Tuhan yang tepat dan benar. Yeah, I hand back the service to Deacon Stephanos. Aku mengembalikan kepada Diakon Stefanus.